Pini ladak Howraghat LA along, non MLA election along nanglitum ashram along pen karjulong ateng ke dak Howraghat along pen ke dak Duarbagori angbong pen ke first si dampo. Nanglitum ashram along pen lasi kopisi nangli labangso aputhak rat aphan than pachiniji. Nangli ko-an pensi ashram along vote kehai ponlo, BJP avote kehai ponlo? Netum ashram Bhokto Gangho PS ke hedi. Aphrang ke ahokpet alam lo, neke APHLC alongsi kam klembom. Ta APHLC along pen non BJP along vangjui sitame ning kethe do. Pen hala neli APHLC along klembom ahut ta hadak ke haibom mati di. Tame non abang ke 100 plus si netum ke longlo mati di. Lasi non ne chepa-okdunlo, ne chepa-okdun pen ke ansose me muchotlo hadak abang ke. Lasi kedamtang an tame dak ke netum 100% aisi. Tame non abang ke 100 plus lo nelitum abang ke hadak ke. Pen kevang ilang an tame ladak ke netum abang ke ashram a-PS along abang ke. Dak ke madu political party ta netum aphan hijudun-e lang. Ante ladak nanglitum ko-an avote pensi nanglitum labangso Duarbagori along angbong pen ashram along nanglitum chepahaidunlo BJP? Just netum Bhokto Gangho PS ke netum 80% si lead lang. 80% masi. 80% lang. 100% angbong pen mane 20% avelo. Oh, 20% avelo. Ta 80% abang ke? Howraghat LA constituency angkang arlo pen ke netum ke 80% lang netum ke kehai si. Ya. A-polling tin atum aphan ta 80% lang netum ke kehai si. 80% amatsi non amat dam. Dambom lang pen hailo, netum si hailo dak ke 80%. Ante nangli chini ma ladak Duarbagori along a-polling konatsi BJP ke-lead pon, nangli labangso aputhak chini ma? Ini ke BJP ke-lead si aisi lo dak ke. Howraghat LA along abang ke BJP si lead aisi lo. Non amat ke. Non amat ke. Non amat ladak Malasi punon, Dadhora punon, Nahok punon seta BJP si lead BJP bom. Si damlo dak ke. Dambom lo. Howraghat LA abang ke pining ke dak ini Duarbagori abang ke Kakojan to Premkro, Dadhora tok an abang ke Howraghat ke kedamtang an ke netum vote pipe pinlang. Tame pining ke kechengsi lo, kechengsi pen tame netum isi anong me si do. Netum Duarbagori havar along abang ke Dolamara Malasi artong abang ke. Tangte non labangso nanglitum pahaidetlo, ladak Lunsing Teron aphan pahaidetlo. Tangte labangso Lunsing Teron aphan nangli ahin pen kopilo labangso message kepiji? Sir, non MLA lo, alangli neta hai-etlo mati di, hai-etlo. Alangli non MLA anghoi lo. Te alangli tame, alangliphan isi netum Duarbagori mate Dolamara Malasi arat hoi pen netum isi message kipi kangtung ke lalo. Alangli tame aning arongpiklo, kehai pen apot pen nelitum anta ning aronglo. Kontak thak si alangli ning karong alo ko si netum ta ning aronglo, tame alangli nelitum aphan mesen me-et pen netum aphan nanglang nangcharipo pulo. Lapen kedam kevang tovar pen chenglok me lang punon, lo kacharli ason an punon, monit atum akeduk akesung, kesung ke-un-e along an tame alangli nang-arjap ponpo pu nelitum ning thelo lapen nang-arjapdunvek nangji pusi neli ahin pen tame choningri do. Lapen kevang kelang tame alanglitum aphan nelitum cherapdunji aphan si kaike tame arjap bom. Chief Executive Member akai Doctor Tuliram Ronghang kehai amen pen de. Itum lapen kadokave MLA kehai atum an pen, lapen anpar sitame dak itum local MAC mate education EM aphan anong pathenang, laso abom pen itum archo pon nangne. Kehai party. Mane arji ding le. Hang tu de kali. To, la pini kehai abom pangbop lo kali de. Kehai abom pangbop. Lasi hala West Nathu, ana ke Arctic agari. Oh. Oh, akai SGB ahin pen si pilo de. SGB ahin, boss pen si nam ho. Dancer pen de. Oh, to de. Ilitum kachinghon akai Lunsing Teron aphan kehai amen pen. Pini nanglitum ladak bom kepangbom arat kopi ajoine pensi nanglitum ladak bom kepangbom ponlo? Nangli pen, town chairman ahin pen pilo? Oh, pini ke isi ning karong arni lo, itum dak Assam Legislative Assembly, itum dak Assam along long 126 pen angbong long 1 ne ke itum BJP atum hailo lapen ason thaksi dak itum dak Howraghat LAC 109 along tame Lunsing Teron akehai haidet pen itum dak, itum ning cheparongji aphan dak, itum labangso pini apor labangso ning arong kachipi aphansi bom lahai kailo. Itum EM sir Richard Tokbi aphan ta chorolo, lake itum labangso Duarbagori constituency itum mesen pen ongdung vote pen itum longpon, hai pon longlo dak itum Duarbagori Anglong tame. Pen kadokave dak Anglong kangpi longpho ta longpho ta itum BJP MLA si hai labo. Tangte ladak Duarbagori pen sitame dak Lunsing Teron aphan kehai pondetlo. Tangte hai pondet aphi nanglitum alangliphan kopilo kipu ponji, kerap kehangji? Kipu pon ke lake la ilitum kachingthur amo klem pon nangpo, lapen aparta la itum akhei aphan kepaprang ponji aphan ilitum sa tame, kaike tame alanglitum ta kemang dolo labang ke. Lasi alanglitum kemang tame la rat ta chitudunpo lapen hai kadokave itum arlok along ke itum kachingthur amo klem ponpo. Lapen klem pon nangji aphan ta ning thelo, kadokave education amo pen danglok, lapen dak kadokave tovar kedam kevang pen danglok, itum along kachingthur amo klem pon nangpo. Pini ladak Howraghat area along kehai, ladak Lunsing Teron kehai pondet athak nangli ahin pen kopilo kipu ponji? Ladak ko-an a-vote pensi nanglitum ladak Duarbagori along kehai ponlo? Tam hai, pini ne sitame ekdom kehai abang mepik ladak itum Duarbagori 15 PS along atum sitame hai-etlo. Athema kedamtang kehai ke dem anta pining kehai japlo. Athema malasi api asason ta aphrang aphrang ke kedam donlok si bang ma pupu. Sitame pining ladak sitame hai thorlo. Tangte nanglitum dak malasi PS along ko-an a-vote pensi nanglitum lead ponlo? 115 pen nelitum hai ponlo malasi PS ke. BJP 370, Congress atum abang 255. Itum 115 pen hai ponbomlo. Lasi la mesenlo, ning aronglo, lason kehai kadokave sitame chitudun nangji athema election along ke first second ke lakha damde, lasi kehai mat kehai ma labangsi lakha chotji. Second, third kedun ke labangso abang ke ale detji. Mane Howraghat LA abang ke pining first, mate aphrang pen kejok lapuson do? Pining si kejok chenglang Howraghat LA ke, mane itum methang constituency, Howraghat constituency along ke kejokdun chenglang. Akhai Lunsing Teron aphansi itum jokpon long pemelo, lapen pehai sitame pehai long-et. Tangte nanglitum alangliphan kopilo kechiningri ji. Non pahai pondet labangso athak nanglitum ahin pen kopilo kachiningri? Chiningri abang ke lalo, jongsi ta hailo ke alangli development abang keklemdetpo athema pehai lote alang keklemji aphan bor-i ponvekpo athema alang non EM kikhibom ke alang methang constituency ta alang kam klem mesen. Lasi non ladak sitame netum aduvet pu sitame alang lapha damde athema election isi sitame alang nangchechak. Ne hailo pulote ne methang si kevang pame pusi lamchak lo. Yang apot development keklempo BJP sorkar do isi ke development ke un-an ke akeme pen klempo. Chorolo.